Butangan sinatog nylon guys kay nabugto na, nahurot na ba sa bada po ning mga hora ba ano yung nylon guys. Taura na to kay hurot ba po guys kay naghagbat to. Kuan sa natog sa gabal. Dili man pwede diri guys ang blade kay may mga bato-bato man. Nylon ra gid akong ibutang.